Si, den cuadro di eliminatoria pa Mundial 2026, ora a tira lot, resulta cu Aruba a cay den un grupo cu Corsou, cual mi ta kere sigur pa nos ta hopi interesante. Ya, fuera di Corsou tambe nos tin St. Lucia den e grupo, locual nos lo enfrenta tambe despues di wega di Corsou di dia 8. E ta ser kinan cu ya mirando cu e seleccion di Corsou ultimo añanan a pasa den un proceso den cual nan a crece hopi, hayando hopi hungador di origen curasoleño forma parti di nan seleccion, hungadornan cu ta hunga riba nivel halto tanto na Hulanda pero tambe otro paisnan den Europa. Por menciona entre otro e rumannan Bacuna of Eloy Room cu ta hungadornan cu a hunga Champions League, etc. Dus bo ta mira cu e ta un seleccion di un taya grandi. Riba dje, Corsou ta keda nos ruman como isla, cual ta trece interes y sigur di parti Hulanda, mirando cu nan tin un entrenador, un Dick Advocaat, cu a ta train seleccion di Hulanda, train varios clubnan grandi na Hulanda, PSV entre otro, of Celtic na Glasgow. Dus bo ta wak cu e interes ta grandi. Momento cu e lot a cay, nos a haya ya hopi yamada, hopi, tanto for Corsou pero tambe for Hulanda riba e wega aki. Ya nos ta den e parti preparando pa e stadion pa asina nos por hunga e wega anochi. Pasobra nos tur sa manera nos a hunga e weganan atardi e no ta atractivo pa e publico y nos kier pa nos por hunga den un horario mas agradabel pa e publico. No, sigur, dia 8 di juni nos ta bay tin un wega sumamente grandi, un wega cu pa añas hopi hende ta bisa volg, vooral e seleccion di Corsou pa loke ta bin ta haciendo ultimo aña y tambe e seleccion di Aruba cu a caba di haci stap grandi den loke ta trata Nations League, promove pa League B, por medio di nos hungadornan y tambe nos staff, den e caso aki nos bondscoach tambe cu ta local, Marvic Bermudez. Pues e interes pa e wega aki awor aki nos ta bay hunga cualificacion mundial 2026 y e atencion di media ta hopi hopi alto, tanto na Aruba, Corsou, pero no Corsou solamente y Aruba, pero Hulanda tambe, mirando cu entrenador na cabes di Corsou ta Dick Advocaat y esey ta pone ora cu e interes rond di esaki ta birando sumamente mas grandi. Y pesey tambe nos ta bisa cu e atencion, tur e yamadanan ricibi cu nos ta haya, emailnan cu prensanan cu ke registra na esaki. E siman aki ta sali un flyer tambe, un form caminda cu prensanan tin cu registra na e form aki pa asina nos di un banda nos prepara e batchnan pa dia di weganan por drenta y tambe cover e wega para na e bandanan di liña manera reglanan ta stipula. Leo, mi ke remarca tambe cu p'e wega aki nos tin derecho di transmision mara na dje, pues esey ta indica alvast caba mi ke informa tur prensa cu no por bay live riba telefon, nada di esakinan, mirando cu bo ta esey ta contra regla y bo tin posibilidad ora cu nos por saca bo for di stadion. Entrada ta bay ta 35 florin, ticketnan ta bay ta available via pay.away, Urataka Center y tambe gasoline station final di Caya. Esaki ta sigura bo ticket. Spotnan ta limita. Nos tur sa cu stadion ta den construccion keto bay ainda. Tin kisas un parti di tribune cu no ta bay ta completamente cla. Dus un bia mas nos tin cu usa e tribune banda di pariba di cu ta stipula banda di Entertainment Center. Y tambe si tur cos ta bon stipulando regla, nos tin cu caba di evalua esaki cu nos lo bay pone tribunenan extra patras di gol. Naturalmente siguiendo tur regla tambe di stadion y mirando e capacidad cu nos lo por permiti pa drenta. Pues un bia mas, invitando e pueblo di Aruba completamente, bin busca bo ticket. Ticket ta 35 florin, bo bay riba pay.away, Urataka Center y tambe gasoline station final di Caya. E ta bay ta un wega cu pa añas hopi hende kier a mira. Tambe Leo, permiti mi informa cu nos ta bay tin un conferencia di prensa mas cu e bondscoach pa asina cu tur prensa por haci pregunta over di e seleccion y tambe si tur cos ta bon nos kier haci un press day na e training caminda por entrevista hungadornan tambe con nan ta sinti, con nan ta prepara pa e wega aki.